Beta question number 2, first part, that by which we should multiply the volume to get a surface area, that is 2 pi RH. सिलेंडर के वॉल्यूम को किससे मल्टीप्लाई करें कि कर्व सरफेस एरिया आ जाए, तो फिर वी शुड मल्टीप्लाई पाई आर स्क्वायर एच बाई 2 बाई आर. तो बी इज द आंसर. एंड सेकेंड पार्ट इज व्हाट? इन सेकेंड पार्ट, but in question number 2 second part, if each edge of a cube is increased by 25%, then the percentage increase in its volume is what? That I am going to explain. What is it? Let the edge of cube is x, then volume is what? X cube. And if we increase the each edge by 25%, let original edge is x, then new edge is x plus 25% of x. What is it? X plus x by 4. 25% means 25 by 100x. So it will be x plus x by 4. 25 for the 100. It will be 5x by 4. Then original volume was what? X cube. And new volume is what? 1 by 5x by 4 whole cube. This one is 125 x cube by 64. Increase in volume. अब हमें निकालना percentage increase. How much percentage the volume will be increased? What is this? Increase in volume upon original volume. Into 100. This is what? How much increase in volume? 125x cube, this minus this. This will give you, this is the side, original volume, this one, not this one, beta. Increase in volume is this minus this. So how much it is? It will be 61x cube by 64 and divided by original volume 1 by x cube into 100. So x cube से x cube cancel, and cancelling all this will give you 95.31%. So what is the answer of question number 2? Second part, B part is the answer. B is the answer. Clear, bete? Now third part is, how many cubes of 10 centimeter edge can we put in a cubical box of 1 meter edge? इसमें क्या करोगे आप? Divide the volume of larger cube by the volume of smaller cube, but take care of meter and centimeter. Answer is 1000. C part. Fourth part है, the radii of two cylinders are in the ratio this and their height in the ratio 5:3. Then the ratio of their volumes. तो इसमें क्या करोगे? The radii of two cylinders are in the ratio 2:3 and heights in the ratio 5:3. तो कैलकुलेट द वॉल्यूम. देखो मैं करता हूँ उसको. सेकंड फोर्थ पार्ट क्या हुआ है? रेडियाई ऑफ टू सिलेंडर R1 2x, R2 मीन रेडियस ऑफ सेकंड सिलेंडर 3x, and their heights ratio is also given. H1 5y and H2 means height of second cylinder 3y. Now what we have to calculate? Ratio of their volume. Volume of first cylinder is pi R1 square H1 upon pi R2 square H2. This will give you what? Pi R1 square 2x whole square into H1 5y upon pi
3x² into 3y। तो ये पाई से पाई कैंसिल, और व्हाट इज इट, y से y कैंसिल, 4x² into 5 upon 9x² into 3। तो x² से x² कैंसिल, तो इट इज 20/27। ठीक है। नाउ इन नेक्स्ट क्वेश्चन, एरिया of base is given, find the volume। बेटा volume is area of base into height, keep in mind this thing, whatever be the figure, base area into height is equal to volume। और क्यूब का वॉल्यूम तो क्या होता है, लेंथ का क्यूब, लेंथ ऑफ द साइड इज गिवन, क्यूब कर दो उसका। फोर्थ क्वेश्चन में फाइंड द हाइट ऑफ ए क्यूबॉइड हुज बेस एरिया इज गिवन एंड वॉल्यूम इज गिवन। जब देखो व्हेन आई टोल्ड यू कि बेस एरिया इनटू हाइट, बेस एरिया इनटू हाइट इज इक्वल टू वॉल्यूम, तो व्हेन एरिया इज गिवन फाइंड द हाइट, एरिया एंड वॉल्यूम इज गिवन, तो व्हाट इज दिस, हाइट इज व्हाट, वॉल्यूम अपॉन एरिया। तो इन क्वेश्चन नंबर 5 divide the volume upon area, you will get the height। Next question, we take question number 5, how many cubes of side 50 centimeter can be fitted in a box whose sides this and this make length, breadth and height is given। बेटे when और how many are there, जब भी ये क्वेश्चन हो ना how many, तो divide the larger volume by the smaller volume। तो क्वेश्चन नंबर 5 ऑल्सो डिवाइड द वॉल्यूम ऑफ क्यूबॉइड बाय द वॉल्यूम ऑफ क्यूब। क्वेश्चन नंबर 6 ट्राई योर सेल्फ, वॉल्यूम ऑफ क्यूब इज गिवन 512, फाइंड इट्स टोटल सरफेस एरिया। फर्स्ट यू राइट वॉल्यूम ऑफ क्यूब इज व्हाट, साइड क्यूब इज इक्वल टू 512, देन सॉल्व फॉर साइड। ठीक है, 8 आ जाएगा, 500 x क्यूब इज इक्वल टू 512, देन x विल बी 8, देन सॉल्व इट्स टोटल सरफेस एरिया 6 into 8²। ठीक है। नाउ क्वेश्चन नंबर 7 वेरी इंपॉर्टेंट बेटे, 3 cubes with sides in the ratio 3, 4, 5 are melted to form a single cube whose diagonal is given, find the side of the cube। When 3 cubes melted, then volume of first cube plus volume of second cube plus volume of third cube should be equal to volume of larger cube। तो व्हाट इज द वॉल्यूम ऑफ फर्स्ट क्यूब, बेटा साइड्स क्या है 3, 4, 5 की रेशियो में है, तो वॉल्यूम ऑफ फर्स्ट क्यूब इज 3x होल क्यूब, लेट द साइड्स आर 3x, 4x एंड 5x, दिस वन इज गिवन। तो volume of the all the 3 cubes is cube of sides, and volume of the single cube, volume of a larger cube means these 3 cubes melted to form a larger cube whose diagonals is 12√3। What is the formula for the diagonal of cube, that is √3x, this one √3x is equal to diagonal, ये होता है बेटे। तो वॉल्यूम ऑफ लार्जर क्यूब इज व्हाट, एज क्यूब, जो भी उसका एज आएगा। अब एज क्या है, बिकॉज डायगोनल इज इक्वल टू √3x, ये फॉर्मूला होता है, डायगोनल ऑफ ए क्यूब इज √3x। तो देयरफॉर 12√3 इज इक्वल टू √3x, दिस इम्प्लाइज √3 से √3 cancel, x will be 12। तो put the value of x here and solve for this, I mean we can calculate the sides of cube। Beta in this what do you mean by x? X is edge, √3 into edge is the diagonal। तो edge of new cube is what, 12, तो therefore volume of new cube is 12 cube,
and so therefore this one is 27x cube plus 64x cube plus 125x cube is equal to 12 cube. So how many cubes are there? Seeing that, you can calculate the value of x. How it is possible? Because this one is 216x cube, sum of all these, and 216x cube is equal to 12 cube. 216x cube is equal to 12 cube is what? It is 1728. And solve for x cube is what? 1728 by 12. कितना आ जाएगा? This will give you 8. So x will be 2. Then all these side. The side of first cube is 2 into 3. By mean 3 into 2. Value of x is 2. और ये आ जाएगा 4 into 2. ये आ जाएगा 5 into 2. तो फर्स्ट क्यूब की साइड आ जाएगी 6, सेकंड क्यूब की साइड आ जाएगी 8 और ये 10. In this way you can solve this. Then students, you can try all the questions related to volume of cube or volume of cuboid or volume of cylinder. Take care of one thing. If it is required कि find the number of things, just like one question is there कि find the number of coins of radius this and thickness this that can be melted to make a right circular cylinder of height 8 centimeter and radius 3 centimeter. बेटे जहाँ पे भी ये वर्ड आए how many, तो divide the volume of larger volume by the smaller volume, but take care of units. One more question is there, just like if anything is melted, any solid object I have, and after melting it will recast into another thing, another object, another 3D object. जैसे क्यूब को मेल्ट करके सिलेंडर बना दिया, या सिलेंडर सॉलिड सिलेंडर को मेल्ट करके क्यूबॉइड बना दिया, तो पुट देयर वॉल्यूम्स आर इक्वल. And try all other questions. I will take the problems in class. If any particular problem is there, you can ask me. Thank you, bete. Have a nice day.